Matsheloni a vhuḓi vhathetshelesi wa tshifhinga hetshinoni tshifhinga hetshinoni ri khou ita thabelo, thabelo ndi u amba Mudzimu, thabelo ndi u livhuwa mudzimu ri amba nae nga thabelo. Zwino hafha zwi amba zwi tshi bva kha ipfhi ḽa mudzimu. Yeneyo zwino kha ri ḓo wana hafha kha Timotheo ya u thoma chapter 2 ri thome hanefho kha 1 i vhale nga nḓila ino i ri ndi ya ni kwengweledza ndi ri tshihuluhulu kha zwoṱhe kha u itwe dzithabelo dza u humbela, it's a command, na dza u luvha na dza u humbelela vhaṅwe na dza ndivhuwo itela vhathu vhoṱhe ni rabelele mahosi na vhoṱhe vha re vhahulwane uri ri tshile ho vuḓa no lala hoṱhe ri tshi rabela mudzimu nga vhugala. Ndi zwone zwo nakaho zwi takalelwaho nga mutshidzi washu mudzimu, ene ane a funa vhathu vhoṱhe vha tshi tshidzwa vha swika kha u ṱalukanya mafhungo ngoho. Ngauri tshifhinga tshino no ṱalukanya mafhungo ngoho zwi khou konḓa. Thabelo ndi u amba na mudzimu. Ri khou vhaliwa ngori vhone vha mudzimu vhane zwithu zwoṱhe zwe vha zwi sika zwo sedza kha vhone, miri mahatsi zwoṱhe zwo lavhelesa kha vhone. Ri khou rabela dzina ḽa Yesu Kristo ri tshi ri na muvhuso washu wo rangiwaho phanḓa nga mulanda wavho, mushumeli wavho vhane vha vha vho Ramaphosa na khabinethe yavho. Ri kha vha vhafhe vhuṱali zwa zwino vha khou tsa vha tshi gonya vhusiku na masiari a vha i ḓivhi vha tshi khou itela u gagaḓela heyi dzhogo ye vhone vha vha hwesa yone. Nṋe ndi khou tenda zwori nga dzina ḽa Yesu heyi dzhogo vha ḓo i kona, heyi dzhogo vha ḓo i vuledza. Kha vha vha farise, vha vha fhe vhuṱali, vha vha fhe nḓivho. Hunga hu na vhane vha khou dzhenelela vhane vha khou ṱoḓa muvhuso wo tshiwa, nṋe ri khou ri nga dzina ḽa Yesu vhone vha hone, ngori vhori a huna muvhuso une wa bva muvhuso yoṱhe yo vheiwa nga vhone. Kha vha ye vho farisa, kha vha ye vho vha konisa, vha phuletshedze tshipiḓa tshi vhone vha vha ṋea tshone. U rabelisa na vha lwalaho nga tshifhinga tshino, vhaṅwe vha khou tou bala vha khou tou kokodza nguvho nga maanḓa, vhaṅwe vha khou lwala vha zwibadela, vhaṅwe vha khou lwala vha hune vho ṱhavhelwaho uri zwoṱhe zwi pfhi zwi khou fana. Tshilidzi tshavho fhedzi ri khou tshila ngatsho, tshilidzi tshavho kha tshi vhe hone, dzikhathutshelo dzavho kha dzi miṱani yashu, vha tondele vhadededzi vhane vha khou lela vhana, vha tondele madokotela, madokotela vhane vha khou fara zwi nengisaho, vha tondele na tshipholisa vhane ḽotsha a vha zwi ḓivhi zwori vho bva vha ḓo vhuya naa, madokotela vha zwi ḓivhi zwori vho bva vha ḓo vhuya naa. Tshilidzi tshavho baba nga dzina ḽa Yesu Kristo a tshilaho, kha vha tonde vhathu vhoṱhe, vhafunzi vhane vha amba ipfhi ḽavho, vhane vha ḓivhadza ipfhi ḽavho kha mashango oṱhe. Kha vha vha tonde vha vha farise, vha vha ite nga vhuthu. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo ri khou rabela. Ri a vha livhuwa Khotsi ashu. Amen.